Nice. Man, I will complain not too much, man. You will use vanilla 6 and 9. When's on? Scotty, when's on? Lilelu moya, yo, lilelu moya, yo, lilelu moya, lilelu moya. Lilelu nyama, lilelu mata, lilelu moya, lilelu moya wa. Moya wami, kosiya, moya wami. Kwangoma. Mfundi othandekako, sesifikile isikhathi sama exams. Nga awusebenzi kuhle esikolweni. Ipendulo nakungu iye, chinga kusukhemisa ohlani kwakho. Uzitholele iPhasi Exam Medicure. iPhasi Exam Medicure muchoka ovangwe ngo-vitamin A ukuya ku-vitamin Z, i-methylparaben kunye nobuqopho bomqasa. Nekungiba bukhonakaza bona uhlakaniphe njengawo umqasa. Isebenza njani na uyazibuza? Kabulula khulu ngiyakuphendula. Dabula amakhasi wama-notes wesifundo ofuna ukusipasesi. Uwadle ngithi agome azala umlomo, athina selazela umlomo usele isigubhu senamandla. iPhasi Exam Medicure, ilwazi ngitsho i-information ebekade ikuma-notes izokuhamba ngemsipha iye emkhumbulweni nakho. Iye kubulula ngaleyo ndlela nawe ukhona ukuphasi exam ngePhasi Exam Medicure. Phasi Exam Medicure, there are so many ways to kill a cat. Iyasebenza. Sihlangana nabo sazwako. Hola Sefin, hola Zaka. Sikhupha boma license. Namhlanje ibirthday yami. Ngimnandi sikhupha boma million. To be isithakathi. Siya kancane vaya ngemashumi. Wethola dayide. Sure. Mina bizo lami ngim-ata ethola dayide. Yeah, angikhulumi ngo-ata mafukati, ata mafike. Just because ngirepresent ikasi lami imafike ethola dayide. Lola Seven, yabona. Phusha ikwayi sezinyuku nabantwana bamnandi ethola dayide. Sure sithakathi. Kuhle ngiphusha nobhemu wami lemokolo ethola dayide. Sure. Batshela ukuthi wena ngubani, uphusha siphi imokolo. Yabona? Sure. Okay, igama lami uNtomzoda. Qhamuka khona le Mafikeng. Igama engicula ngalo iyayaya thola dayide. Sesinyuku sithakathi, lele wena. So ingoma esidume ngayo ngithi bhaka lekhekhe ethola dayide. Abantu abaningi banomona banehope right, but thina sikopa ingoma za kanjani ja ngoba ade ukhuluma ngokusika ikhekhe nephila sikhuluma ngobhakwa kwalo ukuthi before ade thola ikhekhe uthasi fanele ibhakwa ethola dayide. Leke thina sikhuluma ukuthi siyabhanganisa ukuthi kube nekhekhe ethola dayide. Gcwala 7. Pakale
abantwana bakhe bayaphithizela ekhaya ngepitshini babakela mina ikhekhe ningabi nomona mane abodamaka nabostende nabala bathathe intomzodwa Matwetwe umkhupululi wakho wendaba kwangoma Mtshela besibuya namhlanje deep 11 Nasiye baba. Ngiyathokoza mngam yabona nama ufake deep 11 Yeah. Thuthi umsebenzi wakho uyawazi Awu baba. Yeah, and ukukhona ukuthi the promotion is the way. The promotion is endleleni. Ngitshela ngithi iminyaka yana ezako le zokudla kamnandi khulu. Iya baba sokudla kamnandi. Ikhona mina ngithanda kakhulu msi. Namhlanje sungibizele ngeoffice. Iya. The office. Iya. Abonguni basele bodwa ngalo. Ngitshela uzobakhulumela futhi bathi basele bodwa. Baba. Akakazi. Iya. Something inside so strong. Oh no. Kunende ngaphakathi strong. Something inside so strong. Oh no. Kunende ngaphakathi strong. Baba mina ngeze ngadlisa. Ngithiswegile mina. Uthele ngaphi? Oh baba ngitelefone. Uzangibulalisa ngomlolo wenhliziyo wena. Uyakazi ukuthi ngithela 2. Esikhulukhulu nje ngizoba iforo manje. Ngiyaxolisa. Angisadli ichukela. Kwangoma. Umntwana akakhuli kamnandi ngaphandle kokudla nezambatho azigcogako. Unanda gula qobe dry. Unanda gula qobe dry. Unanda gula qobe dry. Unanda gula qobe dry. Hlangana namagulo ayingozi amphathako bulwelwe benyoni. Uyabazi ubulwelwe benyoni. Abanye bathi wahlomba ukumkhuphisa inyoni umntwana. Inyoni leyo iyakhula ibe lizuba wasola ungamlaphisi iyakhula godi kube inqiliba ngitsho iostrich yekeke nange umntwana nakho anobulwelwe benyoni vakatshela uDr P eMati uzamsiza njani na uDr P uyamkhamisisa umntwana nakho athathe islag eister iye ngitsho unochaka wokubamba amakhondlo onamabele ambeke phambi komlomo womntwanakho inyoni leyo izathi veza ihloko idla amabele ibanjwe okuhle kukobana uDr P akabhadelisi umuntu ngomsebenzi wakhe kodwana umbhadela ngayo inyoni ephume emntwaneni nakho lo ayose ayidle solo kwango-1939 nguye yedwa uDr P eMati sihlangana nabo sazwako. I am a poet. Yes, I am a poet. Ngiyimvungi.
Hi. Ibizo ngigumzakhe embumbulu. Umzakhe embumbulu. Umzakhe embumbulu. Mbumbulu. Hayi mzwakhe nawe. Kanti kuba yini solo ubuyelela into yinye kanenge nangikhuluma nawe? Kungombana abantu beSewula Afrika wakhuluma into kanye abezwa yeke nawubela into kanenge kulokha bazayiswa Iyeyi? Dala sinamagama wengikhema eziqhakathekileko eSewula Afrika sine bafana sibe nebanyana sibe namakroko sibe namakluk woke amabizo wengikhemezi abuyelela kanenge mvanje sekunomvumo nawo ubuyelela kanenge kunengoma engiyithandako ethi yona sikale khekhe Uqinisile. Funa nengoma leya ethi aphendule imkhuleko. Yeke ngikho izinto sithanda ukuthi sizibuyele kanenge ngiyathokoza zam. The first time on South African theatre big screens. Action. Romance. Yamangwa. Sorry, puti. A cry and laughter. The 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Productions proudly presents to you the multi-award-winning movie. The multi-award-winning movie, Bobby, starring the one and the only Daisy Tsweniaka, alongside Lazo Lapsugo and Keninko Sazana. It's tomorrow night at 8:31. Don't miss out. Bobby. Its pirated version is out now all over our country's street corners for only 10 rands. Go out there and get a copy of Poppy. Nanjengibhedere msi ingadani ungibona izolo bengilila ngize ngikhathazele
Matwetwe umkhupululi wakho wendaba. Linda. Zindaba zephasi zanje izolo naloka. Kutholakele indoda 52 izindaba zanamhlanje. Kutholakele indoda mina. Kutholakele indoda ithaya ngombhede phezulu kwamanzi abangelwe zinkhukhula ezibangelwe lizulu elikhulu kodwana okurarabo bukhulu bendoda le nokuthi umhlahlana omncane ehlala kiwo awukathindeki usele unjalo akwaziwa bona iphume njani. Kuzwakala bona ngamalanga omkholo abogogo sele basaba ukuya emkholweni ngombana kunabantwana abakhasako kodwana bayakhona ukufikelela emlonyeni yabogogo bebe amazinyo okuthengwa. Sisesekilezo zokwetshelwa izinto eziqakatheke khulu kunoma obanjwe ikunzi wathathelwa uza kuthi nginamala qala ngapha uzibonele. Trovela ba boredi kwa lebitso la ka ke nna no a ka tela tsona tseo tsa o bolela mabitso a ka ke tlo le botsa ka se di ile ngana mo
mo ba rubile le milk hijack
kore mo ba hijackile maswi wa bona crime e diile mo ki crime ya mathomo mo Afrika borwa ebile lena makodu a mo aimo tshwanetse le no tseba gore le tshwere di certificate o fitile ba di diploma le di degree ba o hijacka maswi re to khopela monno a camera pause a nyane nko ke tsengwaye ya ape mo di black ya lo ma ebile le di ntatela sheti di re gorametse pele ke tswela pele jama nkulum jama ngiyalifuna ibisilami umuntu lomdaleti ibisilami ungasinjalo government mntangonelele ngebisi inyanga nenyanga ngifuna ibisi nakamasamba nomntwana wathatha uthatha ibisilami njema amabele amapatalela kusamabisi ngiyalifuna ibisilami umuntu angangijayeli kumini ngiyalifuna lami ibisi ngilifuna la alright ma le nyaka mo motho mo morongo ebile le nna benka se tsema zambane mmele ke o lona maswi ya lona ona nenka se tshong ke ra nyaka o botsa wena se kebe kwa wena o tireng mmele ko ke nyaka o tsibore le nna ke a o nyaka ya le rena tshwantse re sherele monna re nyaka o ba dikatse re shebe ka maswi le rena a se wena fela je ne le tsona ditaba tsa ko ditlakaleng Oh madangi Lathani ngapha ngiyathi unozamakhi ngizana namazambana mawe asirial gomboza mo Hey kicha microphone wa man basadi ba man aish Kodwana ke okukarisa ngokuthi indoda le eyebe ibisi lommalo itholakele bufelong ba re le khodulela le kreya hedge ngambile ngambile mthao ulela producer already yakulambile angisipani ngenzeni saka ngenzeni haya sasa Ngezemidlalo upunpun ukhonile ukuvikela unongorwana yakhe emidlalweni kaMakitazana ebe ubanjwe izolo kesi chingikezemidlalo sibabona njengombana ngibika ngisebhokono dukwana nje usele imizuzwe empili ngaphambi kobanyana umdlalo womakitakitana usuke godu ngikhuluma nawe nje kunabantu abaningi ngaphange ehlangothini lami nangithi ngiyaqala ngiyambona nopunpun nomabidwana bazilungiselela nawo angazi bonyana upunpun lo uzokhona ukuvikela inongorwana yakhe na ke sithethe sibone mabidwana ngizilungiselele ngikulindile I am waiting for you. Kina stimela sama kachakata. Akina mele stimela sama planka. Kina mele stimela sama khalas. I will. Yo.
Ngibona ngafuna ukuveza namazinyo. Angumabidwana naye nango. Awu, ayingwenya leyo. Veza amandla ayiwoke. Ingalive nawaberekise khona. Awu. Ngokunkulu naye. Hayi ngibona vele imsipha la. Vele imsipha iyabonakala nasi vitali. Angumabidwana. Awu kunkulu man. Kunkulu awu kunkulu chika khona. Mbukeli unongorwane ngimphethe lapha lo yilo kade ubangwa ngomabidwana napunpunu punpunu nomabidwana punu ki nangu nongorwane kade umfuna kangaka lo ubuye wamvikela ukolo lilako la nginguthula sizwe simelemele ngisebandleni. Ezinye angeze ngisakhona ukuzifunda ngombana zibhalwe ngesikhuwa kunabo geography iso focus ne-temperature abo jealous nabo finish asithinge ebujameni bezulu ngogobela wethu tabula manzi. Umjamo bethulela khena namhlanje siye. Umjamo bethulela khena namhlanje siye. Sifundisa ngePumalanga. Sikhathala benza sevaterfall. Sikuphuke nawe sihambox plate. Sikuphuke nawe semajala step. Siyasekunde sikuphuke njalo. Semajala sehle semndanti. Kwanyamazane. Makeka nePumalanga ubujamo bezulu Gumbi South Africa. Bad, very bad. Na sport. Lihwaba. Kuma kaza. Fumanilo. Abo koko bangitshela ukuthi fanele nizivikele. Protection. Nimbathe ama-Rangers. Ngoba nalgama ngingakunene. Makeka nePumalanga. Sapengula man. Makeka nePumalanga. Jamo wezulu. 5 and Rabama 6 sekunda naketeka ningaketuka noketuka mbathani kembathe into phezu kwerhwaba into phezu kwerhwaba kutsho bona
Masango makeka nePumalanga Bebekusasa Elela la indaba ebengiphathele zona ebezifundwa ngini. Ngintshela nangena ukuthi ngingibani? Oh, ngizantshela nangibuya nezinye indaba kodwa sincancabeze ukuthi kenge sisaya entolo kodwa nanzi ezikhona entolo ngiyazibonela nani. Yini? Likhondlo. Oh, ikhondlo. Ngiyabonakala. Indaba ezizokulandela indaba ze-iri. Ngitshelani ngiyabonakala. Suka la Ngiyabonakala. Suka I can't kizwile na. Hey. Solo vai kombe mkomazi. Solo vai kombe. Hey, Zole. Kanti ngilo? Hawa. Ngengeni ngwenya. Angazimvulela. Ah! Fikile mkhona. Koko. Zole. Matsela. Wena abantu bazangibulala ngaphandle kokho wena. Fula. Leluthana kude. Funa. Yes man, guys ukuthi ukhona. I know. Tala ngiyabamba. Eish. Hey, Lare. Hela. Hey. Uba masombuku khona. Akakho. Usibali Matsela. Naye akakho. Hawu. Wena. Angikho akunamuntu lapha ni. Wow. Hayi ngizakubuya nani khona ke. Sharp. All right. Solo vai kombe mkomani. Hey! Umzala! Hey! Ngizakubetha. Kwangoma. Seluvukile nje. Ulele njani wedwa ubusuku bonke ulithathe nokuba lithatha kangaka nasikhosana mngabo. Ubaba. Umakhelwane nakho lo eMasango udelela kakhulu. Umthu kubusuku bonke. All night long. All night long. Ufuna sithini mngami? Hey, uthe mbambo zakho nasikhosana. Hawu nkosikazi, mbambo zakho nasikhosana. Khatshemu nkosikazi, mbambo zakho nasikhosana. All night long. Ngiphethe kwakhe ngiyabuye khona nje. Ngiyabuye nje. Songithola kuhle. Kwangoma. Matwetwe
umrhubhululi wakho wendaba. Sesiphelile isikhathi sokukhuluma amanga ngendawo kiyona bakufonelako. Ikonkiya kumalile edinini omuchacha okhona ukuzwa ngesensa enamandla enesynthesizer nama-chromosomes aphezulu wethungelelwano esikhulukhulu nawukhuluma amanga ngendawo okiyo nawufonelwako. Ngithi mina I'm so very tired ngokuthi umuntu angiphe stress. Wena kade unyamezele ntoni? Sekuthi nawe ngikuphembi wena, what are you promising me? Well, andithi ku-obvious uba akonwabisi akakunile into efunayo. So ngani wamshema usazohlala nami? Ngifanele imbereko yabathu ngithini kanti iveke phela. Mara kuphi? Akhe ngifune kuphi? So Then promise ukuthi wena uzongipha lento engiyifuna. yonke lento angakwenzeli yona ile enzokwenzela yona. Hello. Baba, Sajuni. Ungitshela abanye ngemeeting ngifanele imberekweni 2 meeting kanti iveke pheleko. Ukuphi? Baby ngise Joburg meeting mina ngikhohle ukutshela. Liar. Hey! Lisikhuluma nanga ukuphi? Ngiyahlala mani ngise Pitori. Liar. Ifoni le yabhala lapha yakhuluma ukuthi kusemamilodi. Imalilodi ithomele noma Johannesburg. Khuluma iqiniso. Ukuphi? Okay, so listen sami ngiyeza kanje. Khona nje. 5 minutes baby. Phuma. Kade ngitshela abantazinyana. Kade ngitshela abahlukana nabantazinyana. Izangikhaya baba, izendlini. Okay baby. Yeah. Ngiyeza khona nje. Ilula ukuyisebenzisa, iyathengeka. Yekeke zitholele yakho ikonkiya espace esihlanu kwakho. Konkiya, correcting people. Njali problem yakho. Kanona umrazana. Kanu HIV positive. No. Yini kinga Sipho? Njala. Yini mnanami? Ngipuli komiti. Matwetwe umrhubhululi wakho wendaba. Ngabani ma? Ngena. Kube. Come in. Surprise! Hey! Jump. Yes, boleh musik kan? Especially nak kasih kamu. Kecil yes. Oh. Yes.
Saphina. Angiyazi Jomo Wawa mbana. Basha umona usuke lihlweni. So don't you want to be happy? Eish. Ithi umboniso lami legolide 2000 rand limedical. Kimbo. Nice. And here, Queen Mandela. this is the biggest pen ever. Engara Braskum. Okay. Later, Sure. no cover we are trying. Before company, Chilipum gonna call a pornograph. A very nice and beautiful pornograph. Pornograph. This is a pornograph. I'm not taking some mama. Kwangoma. How is it? I won't bend with it. Sorry. Your body is here with me, but your mind is at the other side of town. Sorry. You're messing me around. Sorry. You're messing me around. Sorry. Umzimba kula nami. Kodwa inqondo yakhigale gomango. Uyangihapisa. Uyangihapisa. Guys. Kwangoma. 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 Bless. Hey, Matwetwe, sesiphile lokhu. Akho. Dokotela, ngiyavuka dokotela nomlorilako ngale. Wenze njani? Umuntu loya hayi ngomunye wamagulu bethu lapho ungawuthonya ungayene. Ubona ukuthi yeah, all right, okay. Okay. Kawutsho ke ba ubhlungu kuphi? Dokotela, ubhlungu la entanyeni. Kubhlungu nalanga emva. Kuhlanga umzimba lo ubhlungu wonke dokotela wonke phu. Nehliziyo yami ibhlungu dokotela ngisazi mina ukuzina. Hawa. Hayi, angilani usuku. Ngilokho kwaphela ukuthonyako. Izinye izinto ezinengi dokotela kukulokhu. Mfazi angapha ngitswanya. Bentwana ngapha. Ngapha zingikolodo zigango baba. Nawe uyangithonya ubuzela 40 dokotela ngilapha manje. Okay. La ufike khona la ithi ngikupopole msinyana khe ngiba umhlubuleli iyembe. Wongipopolo. Ake uyithi ngibona ukuthi. Into esendathu kwenzela. 3. Akathi gulayo. Solo khamba kyapha. Ayisuka manje. All right. Okay, ithi ke ngihlaliso. Ithi ngikupopole ngibona ukuthi singahelebha kangangani. Ngizokupopola ne. Ya uyagula.
Uzoba mnandi siba. Heche, ngiyakwamukela ehlelweni lethu elimnandi lithi all you need is wife. Gogo kuhlogako mkhamanzi. Ibizo ke mina ngikuThepiso Mabonabona. Leli hlelo labantu bembaji mbukile. Libahelebha kakhulu ngokubapha amano amahle abulula namsinya okusoma. Nange ungusonolo, nani nomzwangedwa. Chidela mbukeli ngombana all you need is wife. Gogo kuhlogako mkhamanzi. Namhlanje sike mbukeli ngiphelele yona indlela ehle nebulula yokusoma. Igadango lokuthoma mlochise. Hayi, igadango lesibili bawukumkhulumisa, bawukuringisa la. Igadango lesithathu ungasolo siphathisa ihloko ebuhlungu ucabangana namagama okusoma. Vele uthathe ingoma zakade ze-R&B uhlanganise usome ngazo. Njani na? Nawumqeda umbiza ithi kuye, I'm lonely, I am so lonely, I have nobody, I'm on my own. Oh, without you girl, my life is incomplete. Nakakaralekeleko uthi I love you, bang, I love you, bang, I love you. Nakangabona thini kuwe uthi I will never isale you, I will never isale you, just to make it love my brother, just to make it love my brother, just to make it love my sister. You I swam like a moon in the stars in the sky. I'll be there until Sinyana nabulula ngaleyo ndlela nawe ungakhona bona akufake ngehlizweni lakhe bese uba nawo umkhamanzi othi wena mbukeli ibizo ngikuThepiso Mabonabona. Ihlelo ngelimnandi lithi all you need is wife. Gogo kuhlogako mkhamanzi. Angikubone ngesikhathi sizako. Baby, I'm home. Me. Hello, baby, I'm home. Ubuya. Ngibuya emsebenzini awu. Ngithi ubuya khuluma iqiniso. Ngikhuluma iqiniso ngibuya emsebenzini. Hey, ubuya emsebenzini muphi? Uthola umereko mutsha ngoba ngifonile umereko yakhe izolo bathi akawangeni ke. Fonile. Oh. Jama lalela la. Lalela la. Ngitho ngambile mina. Uyela la ubuya. Babe. Uyela la ubuya. Awu baby jama. Suka. Awu mama baby jama. Baby.
Baby. Baby, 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 baby. Kuba yini wenza so. Ngokuyazi ngeni 90s. Ngingeni 90s. Marastanda. Kuba yini wenza so. Ngokuyazi ngeni 90s. Ngithi ungasamotshi isikhathi kama utshela i-night shift yakho leyo ikuphinda ukuhlala. Babe. Ngaze ngarecorda madoda. After so many years, abanye banginokha, abanye bangithathela ama-ideas, abanye bazigama bathi bazenza mina. Ayasale senyukeda ngalabantu. Aye. Matwetwe. Matwetwe. Ngikubani? Matwetwe. Come on. Matwetwe. Yana ngapha ngapha esimnandi. Power. Matwetwe. Yana ngapha esimnandi. Power. Matwetwe. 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 Ngikubani? Matwetwe. Come on. Matwetwe. Yana ngapha esimnandi. Power. Matwetwe. Yana ngapha esimnandi. Power. Matwetwe. Indebele. Selikubele. Sitayele. Selikuhlaze. Sibasele. Sikimubale. Khonele livalele. Kwangatubele. Uzimithalela uphile. Nemphephetho yami uyizwile. Abanomanda bazamile kungiloya. Nebanokako ngabafaka amaloya. Wena ukuphi na? You are on my side though. At the other side. Noma kanjani ngizokukhiphikani. Lele mic iclever khiphikani. Matwetwe. Matwetwe. Ngikubani? Matwetwe. Come on. Matwetwe. Yana ngapha esimnandi. Power. Matwetwe. Yana ngapha esimnandi. Power. Matwetwe. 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 Ngikubani? Matwetwe. Come on. Matwetwe. Yana ngapha esimnandi. Power. Matwetwe. Yana ngapha esimnandi. Power. Matwetwe. Uthi madodo noma uthi biziwe. Kuyafana sewungibizile. Bashanya woza ngibafaka itega bow. Njike ngamandla ngepounds ngithi bow. Ngishaya amanqindi ngibakhupha igoosebumps. Lapha kimi kuyavutha. Kuthi phela lapha kimi kuyavutha bana kuthi phela lapha kimi kuyavutha. Kuthi phela lapha kimi kuyavutha bana kuthi phela. Dlala mfana ungesabi. Dlala bana ungesabi. Dlala mfana ungesabi. Dlala bana ungesabi. Umbona semjondolo uzokushedolo njengezolo. Ha yeba phula ngizolihlephula ebese nephula. Ebese nephula. Come on. Ngikubani? Come on. Ngikubani? Ngikubani? Matwetwe. Matwetwe. Ngikubani? Matwetwe. Come on. Matwetwe. Yana ngapha esimnandi. Power. Matwetwe. Yana ngapha esimnandi. Power. Matwetwe. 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 Ngikubani? Matwetwe. Come on. Matwetwe. Yana ngapha esimnandi. Power. Matwetwe. Yana ngapha esimnandi. Power. Matwetwe. Ngashanga less than 4 minutes ewayakhala rawan. Ngaqedi ngabo labantu sithakade ngisabuya.